Base na datos del Regional Epidemiology Surveillance Unit del Departamento de Salud, alto número del muerte na región registra relatado na incidente de quema. Na 38 casos de muerte quien ya muri después que da víctima de quema na cuantos lugar na región, 25% ya sale na ciudad de Zamboanga. A según con el jefe del RESU Maxwell Bermas, na mga incidente de quema, preparao el ahensya para asistir con mga víctima por medio de extende mga relief goods y mga las cosas. Every year, we have mga emergency officer on duty that are going on duty for 24 hours. So, esa sila tan monitor mga event. Ta segunda aquí el número de mga quien ya queda víctima de vehicular accident, onde subido el de este número na entero región. Na año 2016, ya registra 4 casos de muerte el DOH por causa na diarrhea, en particular na Zamboanga City, Zamboanga Sibugay y Isabela City. Ya registra también alto número del mga quien ya queda víctima de flash flood na Zamboanga Peninsula. El de bien alto caso ya registra na Zamboanga del Norte. Mayoría del flash flood ya sucede na mga municipalidad cuando ya experiencia un fuerte aguacero del año pasado. Si, tadali kami ng mga LGU and tansent kami kita ng mga programs para immediate actions or control measures can be made. Incluido también na lista el mga shooting incident, caso de food poisoning, muerte por causa na ipo-ipo y camino que llaman collapse. El datos del DOH ya registra principiando enero hasta diciembre 2016 por medio del mga datos ya saca na diferentes de público hospital na región. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.